Как разница, понять, что начальные симптомы у детей какие-то İlk simptomlar hansılardır? Смотрите, значит, симптомов на самом деле много. Mən danışdığım sözlərin hər birinin tərcüməsini deyim sizə. Продолжаем. Симптомов много, я вот сейчас думаю про все это. Есть как бы большой вопрос вообще в мире, в медицине в частности, ранняя диагностика аутизма. Erken диагноз. Да, то есть понятно, что я как бы сейчас все не расскажу. И даже в этом нет большой необходимости, потому что, скажем так, родители, у которых уже был, скажем, здоровый ребенок, они сразу видят разницу. Да, то есть разница бросается в глаза. Значит, когда есть реальная проблема в понимании, это когда ребенок первый. Real problem olur birinci uşaq doğumundan sonra. Да, когда есть ребенок первый, и когда, в общем, мама с папой не имеют опыта, Ana ilə ata heç bir təcrübəsi olmayanda birinci uşaqda, насчет аутизма, да, если первый, birinci uşaq autizmlə если первый ребенок здоровый, birinci uşaq əgər sağlam doğulubsa və ananın atanın təcrübəsi yoxdur, то следующий ребенок, у которого есть какая-то проблема, родители сразу поймут. Они увидят, что ребенок ведет себя не так. Əgər birinci uşaq sağlam dünyaya gələndə, ata-ananın ikinci övladı olanda özündən asılı olmayaraq avtomatik olaraq geriləməni başa düşəcəklər. Deməli, əziz tamaşaçılarımız, birinci uşaq əgər sağlamdırsa, ikinci uşaq problemli doğulubsa, fərqi həmən ana-ata hiss edəcək. Hiss etməməyi mümkün deyil. Çünki birinci uşaq sağlam olmuş. Bəli. Да, и внимательная мама обычно сразу начинает бить тревогу с очень раннего возраста. Я слышала, erkən yaşlarda bunu başa düşür. Я слышала от матерей, вот этот ребенок, я с 6 месяцев знаю, что с ним что-то не так. Ben bilirdim ki 6 aylıqda, misal üçün bu uşaqda geriləmə var, nəsə hiss edirdi. Analar deyir, onu çox diqqət yetirir. Hiss edirlər. Aha. Если ребенок первый, как бы у родителей опыта нет, то на что надо обращать внимание? Ну, əgər autizmlə birinci uşaq dünyaya gəlsə, nəyə fikir verməlidir valideynlər? Во-первых, на любые нарушения контакта. Hər bir belə deyək də kontaktda, əlaqəyə fikir verməlidir. Təmasa fikir verməlidir. Да, то есть здоровый ребенок, он очень контактный. Sağlam uşaq, yəni sağlam deyə də geriləməsi olmayan uşaq çox aktiv olur və dərhal təmasa girməyə bacarır. Он реагирует на все и на всех. Hər şeyə reaksiya verir, hər şeyə də fikir verir. Он реагирует там на любое настроение мамы, он реагирует на посторонних людей, которые пришли. Anasının əhval-ruhiyyəsi, ətrafın fikirlərinə, sözlərinə reaksiyanı tez bildirir. Sağlam uşaq. То есть у него будет живая реакция. Ребенок, у которого есть проблема, uşaq hansı ki problemi var, он реагирует гораздо меньше. Çox gec reaksiya verir. Bax, məsələ buradadır, əziz valideynlər. Ehtiyatlı olmaq lazımdır. И чем меньше реагирует, тем больше проблема. Nə qədər gec reaksiya versə, bir qədər problemin böyük olduğunu Я müəyyən приведу в пример ребенка, который у нас был, дай бог памяти, это было еще до ковида, лет, наверное, 7 olan bir назад. hadisəni istəyirəm, misal çəkim. Был rебенок у нас в Израиле, они приехали, не помню İsrail'e откуда. gəlmişdi uşaq, Ребенку было где-то меньше 2 лет. 2 yaşdan aşağı idi uşağın. Да, значит, им повезло. Девочка, мальчик? Мальчик. Oğlan uşağı idi. Oğlan. Мальчик, значит, им повезло, потому что они попали случайно. Onların bəxti gətirmişdi. Попали к хорошему врачу, который сказал, что есть проблема. Müəyyən olmuşdu ki, problem var. Как этот врач увидел проблему? O həkim problemi Ребенок görən заходит kimi в комнату, он должен показать реакцию на взрослого. Uşağı otaqda böyüklərə reaksiyasını göstərməlidir. Если ребенок как бы этого взрослого просто не замечает, вот, например, скажем, как я смотрела, мама его принесла и поставила, он стал бегать у меня по кабинету, да? Значит, вот я сижу, что он делает? Он меня не видит, он меня вот так оббегает, то есть я для него не живое существо, я для него просто помеха. Bir otaqda uşağın reaksiyasını bilməkdən ötəri kənar adamın otağa daxil olması canlı adamı hiss eləmir, görməmiş kimi aparır özünü. Fırlanır ətrafında, amma fikir vermir ona. То есть один из явных признаков это то, что ребенок должен обращать внимание на людей. Deməli, ən əsas müəyyən olmuş
səbəblərdən, Simptomlardan biri. simptomlardan biri uşaq hər şeyə fikir verməlidir. Ən əsası da insanlara. Ətrafında olan insanlara fikir vermirsə, burada problem var. Hə, pожалуйста. Скажем так, когда здоровый ребенок зайдет в комнату, вы сразу поймете, что он вас заметил. Sağlam uşaq deyir, otağa Да, girən kimi и он про böyüklərin вас fikir что-то уже verəcək. подумал, и он уже пришел к какому-то выводу, вы ему понравились или не понравились, вы это сразу все поймете. Hə, deyir, o xoşu gəlir, o həmin insandan xoşu gəlmir, o müəyyən edib öz fikrini bildirəcək və ya reaksiyasını verəcək. Amma qeyri-sağlam belə də simptomu Problemi olan olan uşaqlarda o ümumiyyətlə fikir vermir. Да, так вот тот ребенок, про которого я сейчас рассказала, да, Двухлетний, да. с ним сегодня все хорошо. У него бьюти несколько лет гюн, да? назад родился братик, и я как бы Кардашы просто да они у меня в dünyaya gəlib. Фейсбуке, я поэтому хорошо şey знаю, что у yaxşıdır, них происходит. Сколько лет назад это было? Давно, Neçə il лет bundan 7 əvvəl idi? минимум. 7 il bundan qabaq olub. Bəlkə də ondan çox. Nə Да, gözəl. не так давно мама выкладывала фотографии там совместно в день Конечно. рождения, rебенок полностью Sosial как бы, şəbəkələrdə şəkil полная qoymuşdu. норма. То есть Her нам şey всё sağlam отлично. formada. artıq. Bu gözəl bir xoşbəxtlik А, у меня вопрос. tamaşaçılarımız. Сколько времени я вы понимаю, лечили? о ком вы Вот так А процесс. Сколько они тогда были? Месяц, Yusifə наверное, xanım они были. danışdığında Mesaj, doğrudan mesaj. bir sanki 3 bir neděli. möcüzəni Mesaj, naверное. dinləyirsən, amma bu simptomları mütləq şəkildə Dikkat edin öyrənmək yani. lazımdır. Пожалуйста. Что мы видели, что действительно может негативно, плохо повлиять на здоровье ребенка, Bu uşağın dünyaya gəlməsində neqativ это употребление кем-то из родителей алкоголя в больших количествах или наркотиков. deməli valideynlərin Вот ikisindən birinin даже может narkotik быть небольшой. maddələr və Вот çox это точно. Zərərli может vərdişlər, быть. bəli. içkidən И мы это, к сожалению, o видим biz deyil достаточно təcrübədə часто. görmüşük ki, o uşaqlar autizmlə dünyaya gələ bilir. Aha, bax bu əsas məsələlərdən biridir. Çox yaxşı bir mesajdır, maarifləndirici bir mesajdır. Əziz valideynlər, siz də övladlarınızı zərərli vərdişlərdən qorumalısınız.